Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa llulla majella wawqillakuna panikuna kayna chayaykamuchkanchik riki revista semanal Rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan riki pusaq punchaw diciembre killa anchikpas apuraqllaman 9 con 20 minutos. Bueno, apurawman riki willakuykunaman riki wawqillakuna panikuna tayta Oscuriman riki nin mama Boluartemanta yanqapi prestaykurqani amapas prestaraymanchu karqa nispa porque mistipi nichkaniki fue un error prestar reloj Rolex a Boluarte, fue un error mama. Claro, error karqa. Bueno, chaynatama llamkanku política ukupi riki políticaqa chaynama wawqichalay panichalay. Aunque error imayna kankas ña rurasqani karqa karqa ya pisapaku ña rurasqani karqa karqa chay nichkaniki paqarintaqsi ari qayna punchaw qayninpa chayaykamuchkarqa achka achka policiakuna Limamanta yaqa kimsa camión tawa camión ninchu kanpas chayna chayaykamusqa camión chay buspiam chay camión cargapichus chay bus chaypi chayaykamunku riki nispa nichkan este mama Boluarte chayamunqa paqarin nispataq wawqillakuna panikuna rimachkanku y bueno movilización karqa riki kay pasaq punchawkunapi por parte de Fredepa pero nada más pues wawqillakuna a ver este esas imágenes los patitos ari kaypi qhawachkanchik patuchakunamanta bueno cortaykusunchik interrumpenchik kachkaranchik riki wawqikuna panikuna de que error si kanman kasqa nispa riki ay chaymantaqa rimachkarqanchik posiblemente paqarin chayamunqa mama Boluarte nispa porque ña militarkuna achkallaña riki chayaykamunqa policiakuna policiakuna especial comando especial mama Boluarte protegeqsi chayamusqaku riki rikuqninkuna chaynata nin chaynata riki paqarin tarikunqa nispa chaymanta riki ñawincharichkasunchik wawqillakuna pero manaraq chayta ñawinchaykuchkaspa rimarisunchik kay Donald Trump rika Donald Trumpmi kay Noticias Internacionales nisqanpi riki chay OTANmantam militarninchikkunata anchuychisun nispa militarkunata riki anchurichinqa kay OTANmanta pero haykapiraq asuminqa eneropiraq tayta Donald Trump rika entonces ña incluso representantes kay o sea paywan mandaqninkuna churaparunña incluso tayta Elon Musk, Elon Musk paypas kachkan yanapaqnin incluso payqa atiysapa rikurikurun kay tayta Elon Musk chayna nichkanku atiysapa rikurikurun kay palaciopi mandakuchkanña paymantaqa Donald Trumpmantapas mastaraq pero mana ni Donald Trumpqa ni juramentachkanraqpaschu chayna nichkanku eneropiraq asuminqa y chayraq riki wawqillakuna asumispa kaykunata ruranqa nichkanku riki primer kamachikuysi OTANmanta anchuyachinqa riki militarninkunata hinaptinqa OTANmanta anchuyachiptinqa chay militarkunaqa riki kay Ucraniamanta ripukamunqaku riki Ucraniapi tarikuchkan riki chay OTANpi kaqkuna riki entonces Ucrania ya sin apoyo quedakunqa riki sin apoyo de Estados Unidos. Bueno, qhawachkasunchik wawqillakuna rimayllara rimachkanku riki kaytawanqa waktawanqa pero kay Perumantapas richkan Chancaypi chay llapa buque chayamuqkunamantam 100% nisqanta pagachisunchik, 60% pagachisunchik, chayna rimakachaykachawan. Dólar prohibiqkunata 100% pagachisunchik multata. Bueno, chaynata nichkantaq rika, guerra tukurunqa chay ratuchalla, en fin. Bueno, mejor asumiykunanta suyasunchik, asumiykunanta suyasunchik chayña qhawarichkana kanqa kaykunata rikaw. Chaynata riki wawqillaykuna, media hora de programación nomás porque llumpay tarde chaykamunchik rikaw. Chaynata riki kay accidente pasakurun riki Jesús Nazareno nisqanpi wawqillaykuna panaykuna huk fierro riki wawqichanchikpa cuerponta pasarullan porque pay wichiykuspan riki chay fierrowan tuksikurullan riki wawqillaykuna fierrowan takaramuchkara riki. Paymi riki 25 watayuqlla jovenchalla pay riki wasinpi altomanta wichiykamun hinaspa riki kamas fierrowan riki cruzarachikunman kasqa riki. Y chay riki cuerpo de los serenazgo Jesús Nazareno riki qayakuptinku ahí mismo pasaspan auxiliarwarqaku kay vecinollanchikta hinaspanku riki SAMU nisqanwan pasaspanku chaywan qayanakuspanku riki kay Hospital Regional Ayacucho nisqanwan apallanku chaypi riki chay operallachkanku riki chay fierrota hurquspanku wawqichallaykuna panchallaykuna fierrota hurquykullachkanku riki. Ayna chayna kay asuntokuna riki, chayna asuntokuna wawqichallay panchallay, en fin, ma rimari riki, ma rimari kay programallanchikpi wawqichallay panchallaykuna. Qhawachkanchik, qhawarichkanchik riki mas rimariykunata. Kay estamos viendo acá. Maskachkanchik ma noticiakunata, ojalá noticiakuna chayarimun nispa chaykunata tariykuchkanchikchu. Bien, entonces siempre al pendiente kachkanchik, a veces pantarachwanchiktama, pantarachwanchiktama. Nichkarqanchik riki mas rimari wawqillaykuna panaykuna kay chaynata riki kay policiakuna mama, a ver kay kaypipis kachkarqachus policiakunamantaqa rimari, a ver qhawachaykusunchik. Este es coimas. Bueno. Bueno, policiakunamanta, mejor kay policiamanta urachaman suchuykasunchik primero accidentekunata riki qhawarisunchik. Bien, entonces, primero accidente, accidente wawqillaykuna panaykuna kanman karqa riki kay Vía Los Libertadores nisqanpi riki Huaytará lawpi wawqillaykuna panaykuna kunan tarde riki puka color, puka color rojo, puka carro ripurunman karqa qaqata wawqillaykuna panaykuna yaqa huk cuadrado huk pachak chankariyta kay curva de Huatas nisqan wak Huaytará Huancavelica lawpi wawqillaykuna panillaykuna chaypitaq hamuchkarqaku riki chay profesional de salud paykuna kanman karqa riki kiru hampiq kiru odontólogo ninku riki chay kiruwan llamkaqkuna riki wawqillaykuna panillaykuna paykuna riki kay Ayacuchomanta kutillachkarqaku Icaman rikaw y chay uranman rispachik puñuysa puñuystam kaytaqa ganaykachikurqaku rikaw hinaspa riki qaqata ripullarqaku riki kay Huaytarapiña rikaw paykunam riki tayta Alejandro Víctor Reyes Uribe y pay riki kachkan bueno hukllanta sutintapas willaykamullawanchik paykuna riki personal de Centro de Salud Huaytará nisqanpa yanapasqan riki apasqa karqaku de emergencia mana hukninpata sutinta willamuwanchikchu raro raro wawqillaykuna panaykuna manachu sutin publicanata munanpas quizás algo importante pero accidente accidente entonces bueno a ver quizás chaymanta sutinkuna publicasqa kanqa. Chaynata riki wawqillaykuna panaykuna kay yachasqanchik hina riki kay punchawkunapi kay Pampa la Quinua nisqanpi kan actividades rika diferentes actividades apakuyku y paqarin riki chay escenificación de batalla Ayacucho chaynata ceremonia tukuchkanqa por este por capitulación de batalla Ayacucho rika wawqillaykuna o batalla de Ayacucho firma de acta de independización sino capitulación, ¿no? Capitulación. Bueno, wawqillaykuna panaykuna pero chay actividadkunapitaqsi mana munankuchu dronkuna alton pawananta yachasqanchik hina dronkunata pawachispanku chay dronkunawan riki wawqillaykuna panaykuna este grabayta yachanku riki altomanta riki altomanta dronkunawan grabayta yachanku pero ichaqa wawqichalay panichalay pero ichaqa wawqichallay panichallay mana riki munankuchu chay dronkuna purinanta chaysi riki prohibirunku riki prohibirunku yanqallataq chay dronwan imapas haykapas kachkanman o dronkunanqa riki drontapas utilizankum baleanankupaq, bombakunatapas churanku, chayna como mama Boluarte rinqa, yaqata mama Boluartenchikta dronwan ataque imarunmanku nispa prohibirullanku wawqillaykuna porque kaypi nichkan ¿cuál es la finalidad? La finalidad es guardar seguridad pública de asistentes y autoridades, principalmente autoridades mana asistentes, autoridades, sí, autoridades waqaychay munachkanku. Entonces está prohibido los drones en Pampa de la Quinoa, prohibisqa kachkan, prohibisqa kakullachkan riki kay Pampa de la Quinoa nisqanpi dronkuna pawachiy. Chaynata riki wawqillaykuna paykuna kay reparaciones civiles nisqanta riki el Congreso de la República kaqlla riki sarkuykulla kaqlla riki saqtaykulla riki wakin leykunata hina rikaw hinaspa nichkanku riki 10 watallaña kachun riki chay reparación civil, 10 wata pasarunqa juicio manaraq haypanqaraqchu como caso Odebrecht haypaqañataq como caso Barrios Altos, Cantuta, chay derecho humano chaykuna 30 wata masña richkanku y siempre reparación civilkunata mañachkanku chay cumplikuruptin ya, pero nichkankutaq rikaw kay Congreso kay ley aprobaykusqankuwan manaña riki 10 wata pasuptinqa chay reparación civil nisqan mañanankupaq caso kanmanchu. Chaymi riki nichkanku riki kay abogado penalista o abogados penalistas mana sino achka nichkanku chaywanqa achka procesos nisqankunatam kaywanqa yanqacharunqaku como caso Club de la Construcción y Lava Jato. Imaynanpitaq chay chaykunata ruwachkanku porque seguramente beneficiakuyta munachkanku rikaw como caso Keiko, como caso wakin casos rikaw y imate riki kunan kay aprobaykusqankuwanqa mananchik reparación civil nisqanta paganqakuñachu, pero chay beneficiasqanta wakin casokunata rikaw beneficiakunku ya beneficianakunku prácticamente. Entonces kay Congreso huktawan riki leyninchikkunata yanqa chaykuna sarukuykulla riki wawqichallaykuna panichallaykuna mana chayqa allinchu rikaw porque chay huchankuman hina rikaw a veces chay investigación chay demorakun riki una unayta rikaw mana miki ratochallachu riki huk watallapichu sino una unay investigacionllaraq riki chay investigación tukunqa chayraq riki juicio qallaris sentenciapiñam chay reparación civil nisqankunata riki ninku rikaw, pero manaraq chay kaptinqa mana riki chay reparación civilkunapas kanraqchu rikaw. Entonces a veces chay juicio qallarinankamaqa pasarunña wata rikaw, 10 wata, 20 wata, 30 wata, chaynakuna maskunapas hinaptinqa ya manaña chay reparación civil kanñachu rikaw. Entonces chayna mana allinchu kay Congreso riki munasqankuta ruwakuchkanku, leykunatapas yanqachachkanku total sistema poder judicial hinaspañataq riki piman tumpanqaku poder judicial rikaw. Ya ves mana pagachinchu kay juezkuna mana allin allinta ruwanku leykunata ruwarunku, leyllata cumplinqa juezkunaqa riki fiscalkunapas hinaspaqa riki kaywanqa imaninqataq chay mana pagachiptinku ya ves ma huchankuman hina mana pagachinchu pampachaykun jueces corruptos kayna wakna nispa tumpanqaku rikaw congresistakuna o poder ejecutivo o principalmente periodistankuna rikaw paykunapa chay periodistas corruptos chaykuna riki chay nanqaku riki imapaqtaq kayta ruwachkanku ari kay sistema de poder judicial nisqantamiki paqwayta riki yanqachayta munachkanku wichichiyta munachkanku hasta dueñoyanankukama riki paykuna dueñoyayta munan congreso riki churayta munan munan riki juezkunata fiscalkunata llapachallan autoridadkunata churayta munan hinaspa riki kayta ruwachkanku rikaw kunan chaypi tiyaqkunata mana qarquyta atichkankuchu rikaw hinaspam kay leykuna aprobaykusqankuwanqa riki qarqurqarinqaku hinaspaqa riki ya runankunata churaykunqa riki wawqichallay panichallay ya ves wawqichallay panichallay kaqay riki kay Congreso de la República kay proyecto leykunata aprobaspanku yanqachachkanku leykunata. Mari mari wawqichallay panichallay. Chaynata prensamanta rimaspaqa wawqillaykuna pallaykuna kay Poder Ejecutivo nisqan rikaw wawqichallaykuna panichallaykuna kay cambiasqanchikchu ninantapas rimarinllanchik kachkasqa. Bueno, wawqillaykuna paykuna ni interesa, ni interesa. Nichkarqanchik riki kay ejecutivo riki wawqillaykuna, panichallaykuna, prensa peruana riki chaskiykun haykata ninmi 740 ataques nisqanta wawqillaykuna panillaykuna contra periodistas, medios de comunicación, son 740 ataques atakaykun chayna kutita riki kay prensata riki wawqillaykuna panillaykuna kay ejecutivo riki imamanta astawanqa riki yachasqanchik kay caso Turinmanta, caso Rolex, achka casokunamanta riki investigaykullachkanku kay mama Boluarteta chay publicaykuptinku riki kutiriykunñataq riki, kutiriykunñataq riki leykunawan, denunciakunawan, yanqachaykunawan, acusaykunawan, tukuywan riki wawqillaykuna, panichallaykuna riki hasta chaqay hasta periodistakunatapas qarquchinku riki wawqillaykuna panillaykuna trabajonmanta riki. Entonces chaynakuna pasakuchkan riki wawqichallaykuna panichallaykuna kay política ukhupi riki. Chaynatam nin riki kay Asociación Nacional Periodistas del Perú kay paykuna riki kayta willarimullawachkanchik kay mama presidenta Dina Boluarte de 7 de diciembre, o sea, qayna punchawmanta hinam riki kay iskay watantin prácticamente 740 kutita riki kay periodistakunata chaynataq medios de comunicación nisqanta kay prensata riki atacan wawqillaykuna panichallaykuna chay riki periodistakunapas kay mama Boluartepa gobiernonpiqa sasachakuypi tarikullanchik riki wawqillaykuna tarikullanchik nini porque ñuqapas chay partepi kachkani riki aunque manaraq ñuqa ima kayna fuerte ataquetaqa nachkanichu pero sí hemos también recibido wawqillaykuna panillaykuna algunas investigaciones riki. Bueno, chaykunan solucionasqa kaykullan riki gracias a nuestros no mana riki directamente ñuqatachu sino con la institución trabajasqaykunawan riki pero sutiywan riki hamurqa chay investigacionkuna riki wawqillaykuna panillaykuna pero chaykunata chay institucionkuna riki allichaykullarqa riki antes paykuna riki wawqillaykuna panillaykuna así que institucionkunata riki siempre atacachkanku riki kay gobierno riki kay mama Boluartepa contranpi acusacionkuna kasqanrayku riki entonces chayman hina incluso sutiywan riki hamurqa algunas investigaciones wawqillaykuna panillaykuna pero chaykuna ña solucionasqaña karqa pero chayqa mana kay 740 investigaciones ukupichu tarikun chay chay ñuqapa casoykunawan hinaqa riki uf haykaraq haykaraq waranqatapas pasa imaruncha riki wakiqkunapas mana kay lista ukupichu kachkan riki kayna publicasqa kananpaq wawqillaykuna. Entonces debe haber más de 1000 ataques contra los periodistas y la prensa y los kayna ima nisuntaq kayna willakuqkunapa contranpi wawqillaykuna panillaykuna nichkan riki. Según kay willakuyman hina 327 riki wawqillaykuna panillaykuna contra los medios digitales. Medios digitales amenazarqaku, hostigamiento nisqanta rurarqaku riki wawqillaykuna panillaykuna caso de medios de televisión, radiales, escritos, chaykunapas atacasqa karqa riki. Por ejemplo, 387 agresiones nisqanta chaskirqaku periodistakuna, caso de periodista de la República wawqillaykuna Punopi, Punopi riki yaqalla maqaruspa wañurachirqaku riki mana chay militarkuna wañuruptin chay cuartel militarkuna chay mayupi mana nadiayta atispa wañuruptin riki manachu niyka mana chay llapa protestaqkunam riki muyuruspanku atacarqaku hinaptinmi iskapaspanku yakuman pawakuykus chay wañurunku nispa pero chay periodista de la República chay alto urqupi kachkarqa hinaspan qawarqa riki qawaspa asisparaq qawarqaku pues kay runakuna wak Hondón lawninta pasachkanku esto narunqaku qiqiparunqaku nispa rimapakuspa qawachkaptinku cierto qiqipaytaña qallaykurqaku y chay grabacionkunapi kachkan rikaw pero ima nirqakutaq llullakurqaku hinaspa tumparqaku rikaw. llapa llaqta runaman chayta riki periodista de la República riki chiqap chaykamurqa kaynam kaq videopas kachkan audiopas kachkan manam llullam paykunapa nisqanqa chaymanta manachu imapaqmi señor periodista de la República nispa maqaspanku yaqa wañurachirqakupas chay periodistata wak Punopi wawqillaykuna pallaykuna bueno periodista reportero de la República payta chayta ruwarqaku rikaw Puno llaqtapi. Hasta chaykuna pasakurqa wawqillaykuna pallaykuna. Y achka casuskunata qhawarisuanchik, por ejemplo kaypi nichkantaq rikaw qharikunata riki 70 no 30 387 kutita riki atacasqaku chaymanta warmikunata riki 171 rikaw y diferentes ataques, por ejemplo amenazas riki 200 yaq 300 casos de amenazas, agresiones físicas verbales 222, ya ves kaypi yupasqa kachkan imayna ataquekunatas chaskirqaku riki kay prensa wawqillaykuna pallaykuna chaymanta riki intimidaciones judiciales y ciberataques judicialnintakama con mi caso ha sido parte judicial riki wawqillaykuna y ciberataques casi 50 casos, perpetraciones chaykunapas karqa rikaw chaymanta riki civilkuna o sea paykunapa runankuna seguramente contratasqa riki 240 ataqueta ruwarqaku contra funcionarios públicos 217 riki contra los agentes de seguridad 130 nisqanta rikaw chaynakuna karqa riki según reportaje de este Asociación Nacional Periodistas wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces mana chayllachu nichkan astawanqa riki kay willakuykunata yanqachayta munanku rikaw gobiernopa contranpi rimanki yanqachanku favorninpi rimanki chaymi susqa rikaw paykuna kusisqa rikaw llullankunata pakaykuptiki chay kusisqa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Bien, este wawqillaykuna pallaykuna. Bien, wawqichallaykuna panchallaykuna ma rimari ma rimari riki mamallay mama imam kayaq pasakuchkan kay policía ukupi armakunata riki delincuentes chay wañuchiqkuna sicario chaykunamanta quitarqaku riki chay intervenciones policiales nisqanpi y chay armakunata rikullarqa riki napi almacenpi chay resguardo nisqan lawpi riki pero chaymantas 20 armakuna chinkarusqa y chay armakuna kunan tarikullachkan chay delincuentekunapa makinpi. Ya ve chaymi ninchik riki wawqillaykuna pallaykuna akaqa hasta ministro interiorpas qayninpa nirqa arí kachkanmi malos policías nispa rikaw armakuna policiapa makinpi pero chay policiakuna hurquramuspanku chay delincuentekunaman rantikurunku mana regalaykunchu rantikurunku. Como delincuentekunaqa riki qullqiyuq kanku chay asaltasqanku suwakusqanku chay cobro copo ruwasqanku chaywan rantiykunku rikaw hinaspa chaywanñataq llaqta masinchikkunata wañuchinku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay dependencia policial de Comas chaymanta kay 20 armakuna chinkarusqa. Hukchuy kay dependencia policial Comas llamanta chinkachkan hayka dependencias policialtaq wawqillaykuna pallaykuna a nivel nacional kakun. Y chaykunapi chiki chayna chinkachkantaq pima chaykunata qatipan. Solamente kay investigación periodística karun riki kay Comaspi chay dependencia policial llamanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayllata qatipaykunku rikaw y chaynapi tarirunku riki kay listasqata 20 armata riki almacenman churaykullarqaku chay almacenmanta chinkarun. Y qué tal sorpresa, qué tal sorpresa y chay marcanwan, chay numeronwan, chay serie ninku chaykunawan chay qipa punchawkunata chay asaltaqkunata hapirullanku y qué tal sorpresa paykunapa makinpi kasqa chay armakuna wawqichallaykuna panchallaykuna. Entonces hina policiallanchikmiki hun armakunataqa kay delincuentes nisqankunaman y paykunañataq chay armawan wañuchiwanchik wawqillaykuna pallaykuna chay armawan asaltawanchik chay armakunata tuqyachinku chay balas perdidas nisqankuna ayllunchikkunata hapin principal Lima lawpi pero wakllapichu asalto kachkan Toqtopi siempre kachkan asalto chaypi kachkan asaltos pipitaq chay armakunata rantikun hina policiakunalla wawqillaykuna pallaykuna. Hina policiakunalla mantienen kay delincuentekunata wawqichallaykuna panichallaykuna. Kay claro y claro y kachkan riki aw. Y ima armawanma nichkan, ima armawanma chay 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 llapa asaltantes, chay llapa sicarios, chaykuna balawan llapa runa masinchikta qatikachanqa, wañuchinqa. Maymantam chayta rantirunqaku? Hina policialla mantienen chaqa nichkani chay terruco tiempopipas pitaq mantenirqa chay terrucokunata? Hina policialla hina militarkunallam qurqa armata wawqillaykuna pallaykuna. Paykunallam qurqa y chay armawanñataq llaqta masinchikkunata wañuchiqku rikaw. Cuántos incursiones terroristas karqa kay Perú suyunchik kay Ayacuchopi wawqillaykuna pallaykuna Ayacuchomanta rimaspaqa región Ayacuchomanta rimachkanchik mana kay Ayacucho Ayacuchollamantachu Huantapi, Ayacuchopi, Lucanamarca, tukuy hinastinpi hayka llaqta masinchikkunataq wañurqa chay terrucokunapa makinpi paykunapa baleasqan. Ima ima armawantaq ima balawantaq wañuchirqaku hina militarkunapa qusqan hina policiakunapa qusqan armawan wawqillaykuna pallaykuna. Maymantam chay armakunataqa rikurachimunqaku. Paykunam financiarqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces claro y claro kikin Estado puni chay runakunata mantienen. Kay narcokunata, por ejemplo, narcokunata pitaq mantienen, pitaq qun chay armakunata narcokunaman. Mismo policía wawqillaykuna pallaykuna. Ah, kaqay kaypi huk ejemplo kachkanña ña investigación periodísticas karunña. Qatiparunku rika huk kasuchalla kay, huk kasuchalla, pero qatipanmanku llapa chanta investigaykunmanku llapallan dependencias policialkunata, uf. Maychik tarikunmanku wawqillaykuna pallaykuna kay coladera, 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 ni coladera niswanpaschu. Coladera qariki chay armakuna pakan pakan ayqirmun. Nina amiki kaypiqa claro y claro wawqillaykuna pallaykuna de que nina Estado arman chay mana allin runakunata y chay armawanñataq wañuchiwanchik. Riki aw chay paykunamantaqa policiakunamantaqa hapichkanku, detenichkanku. Ay wawqillaykuna pallaykuna llakiypaq kaykuna riki wawqichallaykuna llakiypaq ya. Ah, clarota clarota cuentata qukusunchik pim kay policiakuna militarkuna mantienen. Pim kay mantienen paykuna piraqma mantienen. Pikunata? Ancha llapa chay runa masinchik wañuchiqkunata. Chay asaltantes, chay sicariatos chaykuna ruraq. Y chay armata qhawachispa runakunata suwachkanku, baleachkanku choferkunata, carrokunata riki Limapi dinamitachkanku. Maymanta chay dinamitkunata conseguinku. Militarkuna, policiakunam qun wawqillaykuna. Hina chay armallawanmi wañuchiwanchik. Entonces, kay llaqtapa enemigonqa pipina estadolla wawqillaykuna, pero democracialla paykunapaqqa elección tiempo riki akllaykuwan ñuqata akllaykuwan yanqaña corrikachanku ganaspañataq ya ñuqatam akllawaranki, por lo tanto, kay runakunata ama rebelakurunanpaq ya vayan delincuentes míos wañuchimuychik asaltamuychik chay runakunata. Ñuqañataqmi riki dedicakusqa riki este yanqakunaman riki hapiq tumsumllalla pero ayqin ayqin kankichik ama hapichikuspayki. Wawqillaykuna chaynam kay policía militar y delincuentes llamkanku. Y kayqa mana kay Perú-llapichu pasakun, a nivel internacional wawqillaykuna, a nivel internacional. Estados Unidos punipas mantenenmi chayta. Política de Estados Unidos, o sea, huk gobiernota qarquyta munanki, armaruy llapa chay terrukukunata formaruy, chay contram kaqkunata armaruy, paykuna gobierno kutiriykuspa riki qarearunqaku presidententa o wañurachinqakupas, o va a haber rebelión, revolución, o ima sutiyuqpas riki, porque mana chullallachu riki wawqillaykuna paykuna. Y chaymantaqa ima pasakunqa? Gobiernota riki churaykunqa Estados Unidos paykunapaq kaqta riki. Ninqa riki ya ñuqawanchu kachkanki ari, ya chaynaqa ya controlasqa kanqa. Suwachaykunatam dejanki llamkananta. Chay asaltantechikkuna chaykunata chayman controlasunki, hinaspa qamkuna manteninkichik. Armata qunkichik, chay munición chaykunata qunkichik. Ya, chaywanmi llaqtata riki manchachisunchik. Llaqta preocupado kachkanqa, imaynanpitaq llumpay mirakurun kunan chay asaltos, sicariatos, tukuy? Y chaypimiki llapa runa ocupado kachkan riki mana kay gobiernopa contranpi hatarinankupaq, chaypaqmi wawqillaykuna panikuna, son estrategias. Chay kachkan libropi qillqasqa Estados Unidos imaynatam chay estrategiakunata ruran, oh, chaymanta rimakuyqa. A veces admirakunapaq, a veces qhawarikunapaq, a veces rabianapaq, a veces asinapaq hina, a veces, porque hatun libro chayqa mana taksachallachu wawqillaykuna. Chaypi kachkan imayna imayna huk gobiernota sirichinapaq, huk gobiernota nanapaq, controlanapaq. Divide y reinarás, chaytam paykuna aplicanku wawqillaykuna paykuna. Rakinaruy hinaspaqa gobernanki. Mana rakinankichu, huk hukchalla rikurirunqaku runa hinaspaqa ya peligro. Gobiernotapas hukchalla runa sayaspaqa qaryarunmanmi. Estados Unidostapas kutiriykunmanmi, pero ama chay pasananpaq hay que dividir. Partidos políticoskunata armaruna, chay izquierda derechata armaruna, izquierda derecha peleakuchunku. Ay, llaqta runatañataq riki, como ni izquierda derechachu, por tanto delincuencia, asaltantes chaykunata kachaykarina, chaypi paykuna preocupado kakunqaku mana gobiernomantaqa, gobierno mañanqa, gobierno ayúdanos, ayúdanos, ratiño, gobiernoñataq ayudaq tukunqa riki, ya ayudasunmi, ya rurasunmi, kaynasunmi. Chayna wawqillaykuna pallaykuna, chaynam anki mana creeptikichikpas kaqay kay derecha peruana imaynatata ruwawachkanchik, a ver. Mana creenapaq hina rikaw, kunanqa kay gracias kay internet, kay redes sociales, hay que chaypas es otra arma wawqillaykuna pallaykuna, pero huk punchawmi chaymanta rimasunchik. Chay chiqapcharun rikaw, manaña imapas pakanapaq kanñachu, puntataqa mana chaykuna kaqchu, imaynatataq llaqta runata manipulaq. Llullakunawan gobiernaq wawqillaykuna pallaykuna, kunanqa chay llullakunata hina chay punta politicawan gobiernachkanqa, manaña atinkuñachu rikaw, siempre chiqapchasqa, pero anki qhawachkanki, rikuchkanki hinachkaptinpas llullakunkuraqmi wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno. Mana kay gobiernollachu, huk gobiernokunapas chaynallama kanqa. Porque es parte de la política wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki Dina Boluarte nin riki ay policiamanta rikaw. Amaya policianchikta chiqniychikchu, más bien uniformenta churakuchkaq hina churakuykuychik nispaykichik. A ver, imaynataq qam policía kaspayki kay delincuentekunapa contranpi kawaq. ¿Qué tal? Qara uya kay mama Boluarte. Kaqay kay policiakunamanta rimachkanchik. Armakunata quykusqa llapa chay delincuenteman. Hina chaykunata leechkaspa, chaykunata yachachkaspa, imaynatama policiapi ñuqanchik confianzanchik kan? Aytapis policía de la carretera. 2 solchata, 5 solchata, 10 solchata mañakuchkanku carreterapi wawqillaykuna pallaykuna. Y qhawachkanña, qhawachkanña, pasajero rinchik riki mana carroyuqchu kanchik, pero wakiq carroyuqkunapas kankichik, imaynataq chay, a ver, policía karuptin, a ver, hina chofer a veces huchayuq riki huntay huntay apasqanpi o mana allin terminochanpi carronta apasqanpi riki, exceso de carga, exceso de pasajeros o ruta no autorizada o faltapipis karun, falta SOAT, falta tarjeta, falta tarjeta circulación, falta revisión técnica, imapas faltaron. Choferkuna imata ruran, hay que dar sus 2 solcitos, sus 5 solcitos, ya, dependiendo, kayqa más grave, 2 solcitos chaskiwasun, mejor hay que dar sus 5 solcitos. Chayna manejanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaytaqa rikunchik, chayqa qhawasqanchik, pasajero qampas ñuqapas puriqmi kanchik carropi y qhawanchik, rikunchik wawqillaykuna. Y chayna kachkaptin imaynamá confianzata qusunchik kay policiamanqa. Si en vez de policía cuidawananchikta kaqa, este caso wawqillaykuna pallaykuna, esto es, ahí está. Ahí está este caso. Waka Loretopi wawqillaykuna pallaykuna, chaqaya policía masillanku hapirunku policiakunata por pedir coimas. Ima niyan chay? Pagachaykuway qullqichata, ay, ama aparunaypaq. Caso coimas miki sutin kay policía carretera rika, 2 solchata quykuway ama revisanaypaq. 5 solchata quykuway ya faltapi kachkasqanki. Chaymi chay coima wawqillaykuna pallaykuna. Y chayna riki kachkan, kachkasqa riki kay Loretopipas, hinaptin policía masillanku hapirunku por pedir coimas. Y chaynata wak Trujillopipas chaqaya intervinirunku. Igualito. a nivel nacional pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Y chayna kachkaptinqa imaynamá confianzanchik kanqa. Dina Boluarte critica desconfianza de la ciudadanía hacia la policía nichka. Uniformenta churakuychik, policía kaspaykichik imaynata rurawaqchik, qamkunapas policía imaynam chaymanchu, póngase su zapato del otro ninku rikaw. Hukpa zapatonta churakuyka, a ver, atirunkichus niq hina rikaw. Ay, wawqillaykuna pallaykuna, ay mama gobierno, no sé maypi tarikun, es satanista wawqillaykuna pallaykuna, hasta muñeco vudúkunawan kay mama Boluarte gobiernawanchik, chaychik kay mana allinllañapas lliw muyupayawachkanchik kay mama Boluartepa huchanpi wawqillaykuna pallaykuna. Y chayta ni pipas cuentata qukunchikchu. Cuentata qukuspapas imapaq haykapaqpas hapinchikchu. Bueno, tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna, Huachupi riki, Huachupi tarirullanku wawqillaykuna pallaykuna kimsa ayakunata. Chay ayakuna riki bala, achka balapa pasasqan kanman karqa. Chaynaqa kay Corcorrida nisqan waka playapis, waka Huachupi, Huachu riki waka Chancay, más riqsisqa como Chancay, chay Chancay hanan lawpiya. Chay playapi tarirunku wawqillaykuna pallaykuna. Chay riki agente de la policía de Vegeta, mamallay mama Vegeta riki chay serie de Dragon Ball chaypi chay nami kaw chay Gokupa chay primonmi aw, su primo Vegeta. Vegeta primonchu nanchusmi aw, paisanonchusmi aw, coterráneo ninkuchu. Bueno, son extraterrestres, pues, ¿no? Son una serie de dibujitos animados. Entonces, chay sutiyuq kasqa Vegeta. Bueno, comisaría de la Vegeta, wawqillaykuna pallaykuna tarirun riki kimsa aya, mana chullallatachu, kimsata wawqillaykuna pallaykuna kay sector conocido Los Tres Piedras, kimsa rumi nisqan kachkan. Chay playa chaypi tarirunku wawqillaykuna pallaykuna. Huknintas isusiqa riqsirunkuña. Paysi riki Ángel Pinto, hukninñataqsi Johan Sánchez y huknintaqa manaraq riqsinkuraqchu, esta NN. Y paykuna ima wañuchisqa kasqa balawan wawqillaykuna pallaykuna. Chay kimsa kaqtaqa manaraq riqsichkankuraqchu ima sutin kasqantapas, chayraqchiki riqsiykunqakuma chay huellas dactilares nisqa ima señaschapas kachkanmi, hinaspapas ñuqanchikpa llapa datos nisqan riki kachkan sistemallapiña chaywan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi nichkanku riki, kayqa disputa de terrenos, chay allpatas kitanakunmanku kasqa, hinaspa chay wañunarachikunku nichkankutaq. Enfrentamientos kanman karqa riki kimsa qhipa punchawkunam nisunchik, mana exactamente chay punchawta churamunkuchu, pero qhipa punchawkunata riki, yaqa killa masninkunaña pasarqa. Y posiblemente chaypi wañunarachikurqaku, manachusmi chaypichu wañunarachikurqakuqa, porque chaymanta kunankamaqa riki, chay ayaqa riki ismupakurunmanña rupaypiqa, hasta chay pisquchakunapas mikukurunmanña riki, chay aya mikuq pisquchakuna. Bueno, incluso tarincos 10 casquillos de bala calibre 380. Chaynaqa kay ayakunata aparullankuña morgue, ¿no? Morgue de Huacho. Chaypiña tarikullachkan. Entonces, kayta chiki taqwichakuchkanku, vecinokunapas willakachakuchkanku, rikuqninkuna, ay kaynam karqa, waknam karqa. Bueno, en realidad policía riki chayta chiqapchanqa riki sumaqta investigaykuspa fiscal chiqapchanqa chaykunata riki. Bien, media hora de programación, incluso más chanqa. Kaykamalla riki karqa kay willakuyninchik, rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna siempre sapa punchaw lluqsiykamuchkanchik riki kay redes sociales, plataformas digitales o kay internet nisqanta riki. Kunanpa ripuchakullani paschakullani. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.